abakhulwa bethu uyaqonda ngendlela into yobana indodana etshисakayo izoncamla kwibuffet izozibekela into yayo utheni umhlabeni Tajoin. Sifuna abantu kwethu incwadi yeGenesis izahluko zefesi sepokothweni kodwa sifuna abantu kwethu apha uYosef usikwa ifesana ngoba ethunywe kuyisa yangathi ufuma inkhomba esasiyivuma singabantwana esasitose ndane xa ndithunywa wenza loo nto uYosefu usithiwe gogo wawukhakhela abantakwabo sifuna gogo
Matota masambeni, masambeni, matota masambeni, matota masambeni, masambeni, matota masambeni, Matota